Ormanlar yalnızca ağaçların oluşturmuş olduğu bir çevre olarak düşünülmemelidir. Canlıların sürdürülebilir yani geleceğe yönelik yaşamlarını da destekleyen ekosistemde yer alan birçok canlının da kaynağı yani evidir. Ekosistemdeki madde döngülerinin işleyişinde de büyük öneme sahip olan ormanlar su döngüsünü düzenler, toprak kaybını önleyerek erozyon oluşumunu engeller, sera etkisi oluşturan gazlardan biri olan karbondioksit miktarını azaltır ve yaşamın temel kaynağı olan oksijeni üretir.